Sebuah rekaman ramai dibicarakan warganet di media sosial Telegram pada Kamis 24 Oktober 2024. Dalam rekaman tersebut menunjukkan situasi pertempuran sengit di wilayah Toretsk atau Dzerzhinsk. Angkatan bersenjata Ukraina bekerja sangat keras dalam mengalahkan pasukan Rusia di arah ini. Kegigihan tentara Ukraina terlihat di sini. Mereka dengan strategi jitu-nya dibarengi bantuan dari tentara bayaran Polandia, meyakini akan membuat pasukan lawannya dapatkan kerugian total. Disebutkan dalam keterangan unggahan, tentara bayaran Polandia dibawa ke sini selama beberapa minggu. Ada yang diambil dari wilayah Kursk, ada pula yang dikumpulkan dari Brigade Angkatan Bersenjata Ukraina yang bertahan setelah Ukledar. Нормально. Братан, стоишь? Секунду. Kurwa! O, blядь! Пидорасы! Jest coś mi, kurwa? Nie, wyglądasz na całego, wsio. Ale by jebało. No, Kurwa, zęby mi się chyba ruszają. все dobre, все dobre. Po dymu robota jest GPeszki. Dawaj GPeszkę. Po dymu. Wypierdalać, kurwy! Jebane p***y. Ja już tam nie strzelam z RPK, bo jeszcze nadal będę ekonomić. Już tam zostało skórka, tam nie znaję. A to FPV-szki nasze latały tam. Też. Też, no. Kurwa, co tam nie wiebaszyło, chłopie, tak. A to mi się zajebiście się spodobało. Tam i kasetki jakieś szły i wszystko, kurwa. To zajebiście, kurwa, zorganizowali. No. Zajebiście. Aż mi szkoda ruskich. Tyle razy w pierdol już dostali. Panowie, tak sobie rację było czuć, хорошо? Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.